Pamiarsa, abing sané siag ring betén Pura Uluwatu Jimbaran Badung, rauhé mangkin sampun katampenin olih baga sané mapaiketan malarapan antuk nambal nganggén cor beton. Selanturnyané, ring dasar tebing Pura Uluwatu taler sampun kawangun seawall miwah jalan inspeksi sané karencanayang kawangun kantos Pura Batu Matandal. Pawangunan pembatas tebing seawall ring Pura Luhur Uluwatu sané magenah ring Désa Pecatu, Kecamatan Kuta Selatan, Kabupaten Badung, Bali, wantah matetujon antuk nyayubin kawéntenan pura saking abrasi miwah abing sané siag. Pawangunan inucap taler ngwéntenin jalan inspeksi sané pacang kaanggén ring pamargin agama sakadi mapakelem. Nanging kawéntenan jalan inspeksi inucap nénten katujuang majeng kramané. Ring pangupaya nembel abing sané siag inucap, kalaksanayang makudang-kudang pangupaya rumasuk jalan inspeksi, revetment, pembatas tebing, saha pangupaya nembel abing sané siag. Pawangunan jalan inspeksi ngawigunayang material khusus kadi batu boulder anggén nes ombak saha pengelolaan drainase nambakin erosi. Ring galah pungkuran, jalan inspeksi ring betén abing Uluwatu inucap pacang kajimbarang malih kantos ring wewidangan Pura Batu Matandal. Tur kaaptiang sida puput salami 6 bulan, indik anggaran kawewehin malih 60 miliar. Tetap kita komitmen bahwa seawall ini adalah tempat untuk melaksanakan upacara. Tidak ada hal-hal lain yang akan kita lakukan di sini. Ini adalah memang betul-betul tempat ritual untuk kami, dan yang paling utama adalah untuk anak cucu kita ke depannya, kita sudah bisa, pemerintah Badung sudah bisa berbuat seperti ini, sehingga kekhawatiran kami sudah bisa terhapus dengan keadaan tebing Pura Luhur Uluwatu yang kemarin begitu sangat-sangat mengkhawatirkan bagi kami. Untuk pengamanannya mungkin seperti apa, Pak? Pengamanan apanya? Pengamanan untuk di depan itu. Pengamanan di depan mulai sekarang udah kita kunci. Jadinya kunci dibawa oleh kami sama Bendesa Adat Pecatu, sehingga tidak boleh orang untuk lalu lalang di sini. Tios punika, ring pawangunan jalan inspeksi taler matetujon antuk mertenin kawéntenan abing irika kantos galah pungkuran. Karencanayang margi inucap pacang kajangkepin gapura miwah taneman perintang. Ari Wiratmaja, Bali TV.